Also mol, geh einfach bei dir. Ok, ech probéieren eppes aneschters. So mol, mech denn einfach d'Dier op. Wat ass dat fir e Scheiss? Wat wëll deen Aarsch? Ah, oh, en ass an der Dier. Gi mer mol dohinner hei. Ah, bonjour, wat méchs du dann hei, mäi Jong? Bonjour, bonjour. Ech sinn den Hausinspekter. Ok, da komm eran. Ech inspektéieren deng Heem heiansdo. Normal, ech ginn eppes kochen, jo jo. Jo jo. Hei kanns du eran an dann do ass däin Saachen. Jo jo, maach dat mäi Jong, maach dat, maach dat, maach dat, jo jo. Maach ech. Aha. Oh, kuck mol, oh, gutt, aha. Ech iessen dat mol. Mmh. Mmh, Switch. Oh, dat schmeckt gutt, ne? Oh, dat schmeckt Mario oder so. Mmh. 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 Ah, dat schmeckt gutt, ne? Ech hu scho laang näischt iessen. Lecker, lecker. Unser Playstation, dat wëll ech. Unser Playstation, haha. Ah, nee. Ech kucke mol do eran. Gi mer mol eppes kachen hei, hä? Jo, jo, schéin. Oh, hei! Crunchy Corn Vola hei, jo, jo, dat kann ech elo mol kochen hei. Muss dat mol hei ranman. Jo, jo, ganz, ganz lecker Schäiss, lecker Schäiss hei. Jo, hu mer dat hei ran. 200 Grad, alles am grénge Beräich hei. Da geet mol lass hei. Jo, jo, gutt, e gudden, e gudden. Oh jo, ech hunn hues de Playstation? Oh do ass se! Also mol, oh ech huelen se mol mat, gell? Hei eegene Playstation, ech wollt schon ëmmer een. Oh dat, ah ass dat de Controller? Bestëmmt. Okay, tot, oh voilà, oh tot. Oh, dee brauch de bestëmmt net méi. Aha, fir d'Playstation. Playstation ass alles gutt. Aha, dat war alles mäin, ne? Oh ja. Ah bonjour, wat mécht Dir dann hei? Moin, moin. Wou geet Der hin? Heem, si fäerdeg. Wat, wat mécht Der mat menger Tut hei? Ma dat ass futti, dat ass Poubelle. Ah sou, jo an kascht dat hei e bëssen? Jo. Wéi vill wëllt Der dann hunn? Huet der Nuddelen? Nuddelen? Ah, muss ech mol kucke goen, mäi Jong. Oh, villmools merci, gell? Nuddelen, Nuddelen. Dat ass ok, merci. Äddi. Wou ass den dann hin? Wou ass den dann hin? Wou leeft den hin? Wou leeft den hin? Wou gees dann hin? Playstation spillen, ech hunn der geholl. Fillt dech. Wow.